Karbi Recho aphan te hima sarsi aman themulang pura longri arat manghu prong. MLA Bidya Sing Engleng alam ke longri 12 Pinpo Sar Habe Amei lapen Sikari Tisso Himasar angbong bisar aron chokche pura East West alamthe keklang. Karbi tangte Karbi kaiketa nim isi, ok isi, khei isi pu angbong tame chehe pum karbo langterai pukdak pu asonsi Karbi akhei angbong MLA ajoine pen kangsai aron chokchelang pura kahuri sai ason mandet. Lasonsi bisar kendar aron prekjam asonsi nangmantanglo. Himasar si thelang pulote Karbi Recho konat pensi nangkeplanglo. Himasar tong Karbi Recho aphan Recho aman ke kesom aman apeng kipi ma? Recho tong Himasar aman kepeklo ma? Mate hako Karbi akhei nangkeplangrap pen aron prekjam lapuson tong dokoklo ma? Karbi customary law aron pen Pinpo Sar Habe rong asar jongsi avete Karbi akhei along mena bisar kendar ajakong doji ma? Tangte Himasar si themulang West asor apinpo Habe Lindokpo Recho aphan tame man pipe pu alam ke koson pensi keklangpon longlok ma pusi North East Hills Today News Channel pen ahokpet abirta kelongji aphan birta ripbomlang. News Desk Report, NE Hills Today. Lasi isi adim bang sar lamthe kipu. Chehepi pu ma karbo langtere pungtang pu abisar ason dak thaksi. Inut banghini akarbo bang kechokche pen ilitum East West asar atum Pinpo Habe Recho matangte pu idasor sitame Hima asar, Vophong asar, Longri asar, sar 12 lar 12 lahai itum ake Neli apran si nangkarmut binonglo, lake alanglitum si chinilo, alanglitum si adai chi-en nangpo. Lake nelitum ke hangta pu athai avelo. Kardom. Nelitum Nihang alongri ahong lo Bidya Sing Engleng aphan bisar det. Bisar det nelitum kabisar athe abangke lalo. Hako penta vanbom nelitum dak Lumjong Lumji punon, Nihang alongri punon, ha Nilip alongri punon, methang methang aron ateng pensi hako penta bisar kedar dambomlo. Laso ateng pen chot ta kali. Pini Karbi Anglong Autonomous Council akehai, hedi ilitum kachinghon ne Doctor Tuliram Ronghang sir hukum pen dak kethek bang ko-an lone, kere bang ko-an lone, customary bonailo, Karbi ajutang, mo aphi ajir keding aphan, kemesen aphan, mate kechoklim aphan pu alanglitum ingthi ingsai pensi, laso akitap abang alanglitum si toklo, bang thekser reser atum si bang committee hisap pensi bang bonailo. Te laso akitap along neli atum ihet ta paklanglo. Laso akitap along ingdeng 15, ingdeng 15 along senem pu alam aphuthak do, dak ketok do. Lasi laso akitap along ketok senem alam aphuthak Nihang alongri, Nihang, Nilip Nihang alongri ke, hedi Chinthong Ronghang si Huni Kanti ke cham longji, mate ako bisar kedar longji. Lapen Lumjong Lumji alongri ke, Longri asar pen Vophong asar atum si, hedi bisar longchoji. Kechamji abangke Kakri atum si chamji, dak tok dak. Lapen ako Nijang Karbi Anglong, hala dak ke Ronghang alongri, Chinthong alongri, Amri alongri, halatum ke, hedi rong kebab Longri Habe atum ke basa cham pidunpo, Pinpo atum si laso abisar keklem piji. Ladak tok daklo. Tangte laso akitap along ketok ke, kopine council aso ketok si kechokchelo lapulo bo. Laso aron ateng jongsi chokche pulote council asor pini kehai Doctor Tuliram Ronghang ko-an a crore crore tangka lone Karbi customary kepachanji aphan laso akitap along khoros lo. Lake ne lang si kejoklo bo lake. Mane kechokche akitap lo ke lake. Lasi alangtum ke Kardom. Ilitum pini hemtun pilong chingvai chingsai chinangkok ke lalo. Kedamtang tarik 4 si ilitum kejutsi arni kehotlo. Pini tarik 4 ke pini si purlo, pini si kejutsi arni puri hot pen nelitum aphrang tarik 2 abang pu Vophong asar ta ho, mate la Sikari Tisso atum pusi kardilo, lalo alanglitum abang pine kosonle, Bidya Sing Engleng aphan hangsi ingsai pondetlo. Lasi pini nelitum abangke akaprek aron abang dam nangkoklo pu alangli maiphu pathan thu nanglo abangke. Neli along gusor nangkele 15 tarik September. Lasi halaso kagusor ateng pen nelitum chiklo jonthom un-an bor-ilo. Hamphang tin nangchetongdun jirpo jirpi mate hamphang tin asong ta nelitum along nangbor-i nangkresandun pen ke pini kejutsi angdeng ta nelitum bang ingsaidet ajoine si nelitum abangke ington nangkoklo. Lasi sokar solangdo arat aphan choningri ke lalo, nelitum aphan keklem kedam ne bor-i ponpiklo puvoiphit seta inut banghini nangkakham khe dokok ajoine si nelitum halaso angdeng abang pali pon thekthedetlo, pachun pon un-edetlo. Lasi nanglitum mathari jen la pachun un-edet apot le latum ke ingsamripo ba dojoipo pu matha ponri, nelitum khei kerengji aphan, jutang kerengji aphan, porom puthi kerengji aphan nelitum un-an bor-iji. Bor-i pensi ekhei kosonsi, elongri kosonsi kethirji ma, kosonsi Karbi hamphang ning isivet doji ma, laso aphan kabor-i abangke nelitum longri krehini sar habe amei lapen hima asar lapen neli longri asar ta nanglitum aphan lamchak nangchipidunlo. Lasi vangbom apor ke adokave solangdo arat atum aphanta nanglitum si kechok kechokche ke kangsaiji atum abanglo. Nelitum abangke klem nangji pulo, nanglitum archak nelitum nang-arjappilo. Bonsita nang-arjappi puvoiphit seta nelitum kisuman angdeng along abangke bang ephan pokpi pen nangkeber asonsi mandetlo. Lasi halaso angdeng along abangke nelitum kisuman along palidam un-edetlo. Lasi non vangbom apor ke anuttin so Karbi atum anta nanglitum munthi pame pen, nanglitum chini pame pen, nanglitum asitin ahormu munthi jadi pen Karbi inte Karbi ning isivet kedoji aphansi neli longri asar ahin pen nanglitum adokave aphanta ning arong pen